Hallelujah! Kan Pathian min thiang thangṭha seh. Bawipa nih a biathiang i hrawm kho ding caan sunglawi kan pek caah kan Pathian min thangṭha seh. Kan dihlak thazaang kan lak ṭi dingah Pathian biathiang i hrawm ding ka duhmi tlangtar bantuk tein ka vun tar lai i Joseph thilthuam le zumtu nun ti hmangin Pathian bia kan i hrawm ṭi hna lai. Kan caan a sau sual lai, Bible biathiang ka rel colh ko hna lai, kan vun rel colh lai. Genesis a ngan 30nak Genesis a ngan 30 relnak 22 in 24 tiang ka vun rel lai. Hmun hnih hmun thum ruangah Bible kan vun rel lai. Genesis a ngan 30 relnak 22nak in ka rel lai. Cun Pathian nih Rachel kha a vun philh ve lo i a thlacamnak kha a leh i fa ngeih khawhnak a pek. Fa a pawi i fapa a hrin aa thawh i fa ngeih lo ningzahnak kha Pathian nih a ka lakpiak cang. Bawipa nih fadang zong a ka pe ka pe ko rih seh a ti i a min ah Joseph a sak. Joseph ti a sullam cu Pathian nih ka ningzahnak a ka lakpiak tinak a si. Bible biathiang pakhat kan rel ṭhan rih lai. Korin cakuat pahnihnak Korin cakuat pahnihnak a ngan 4 a hme 16 in 18 tiang van rel lai. Hi ruangah hin pei kan lung a dongh bal lonak a si cu. Kan mihring sinak cu duhsah tein zor chin lengmang hmanh sehlaw kan thlarau sinak cu nikhat hnu nikhat a thar chin lengmang. Cun harnak hmete caan tawite kan inmi nih hin hi harnak nakin a let tampin a ngan deuhmi zungzal sunparnak cu a kan pek lai. Kannih nih kan i zohchihmi cu hmuh khawhmi thil hi si loin hmuh khawh lomi thil khi an si. Hmuh khawhmi thil cu caan tawite lawng a nguh. Sihmanhsehlaw hmuh khawh lomi thil cu zungzal in a hmun. A biathiang thluachuah a petu kan Pathian a min thiang thangṭha seh. Amen. Joseph cu a tuanbia ram in tampi kan rak theih cangmi si. Kan Bible ah milar si. Joseph ti bantuk, David ti bantuk, Abraham ti bantuk, Isak, Jacob, Moses ti bantuk te, Daniel te, Shadrach, Meshach, Abednego ti bantuk Bible ah milar pawl lak i nawlngaihnak lak le Bawipa nih a cawisanmi chungah ai tel bakmi Joseph a tuan beram in kan thei pengmi si. I kan vun thlur colh ko lai i Joseph i a thil thuam zun nga le zumtu nun ti kha tuzing ah Pathian bia tuchun ah Pathian bia kan vun ruah ding si seh law a tuan bian ka chim cang bantukin na theih dih cang. Joseph cu kum 17 a si ah a ule nih Egypt ram ah a ule nih Egypt ram ah an zuar. Kum 30 a si ah Faro siangpahrang nih prime minister a pek. Kum 33 chung Joseph kha Egypt ram ah tin dan a kai. Joseph cu fa ka nei kho ti lai lo tiah aa ruatmi Rachel sinah Bawipa nih a nau inn a vun onpiak ṭhan i a philh lo i a theih ṭhan i a hrinmi fapa a si. Ruah lo tuk hnu i a neihmi Bawipa nih fapa sunglawi a pekmi si. Cun kan Bible na rel tikah Joseph cu a pa nih a tar hlei hnu i a hrinmi fa a si caah a hleicen a pa nih a dawt ti kha Bible biathiang ah kan hmuh lai. Dawtmi tu chun ni ah nang le kei zaangfahnak caan a dongh lei te caan par ah kan Bible chungah dispensation caan ṭhennak eschatology an ti theology holh in kan zoh tikah atu kan caan zaangfahnak caan hi a donghnak te caan par te kan um cang. Mah cu caan par te a ummi Pathian vel chung i a ummi nang le kei hi a hlei cen Bawipa nih a hna kar ah kan ten. Hallelujah. Bawipa nih anakar a kan ten bak hi dawt khunmi kan si ti usih law kan palh theng hnga lo. Nin nih kan nih cu Bawipa dah kan dawt khun ti usih law midang zong nih zia kan nih hlei te an kan ti hnga. Dawtmi tu chun nih kan dihlak te hin Bawipa nih a dawt khun bakmi ka si ti kha na philh lo dingah ka duh. Kha a tawinak in kan vun lut colh lai Joseph i thil thuam pangan thlen. A hmaisa bik a thuam cu thuam phun dang te a si i midang nih an neih lomi a u le dang zong nih an neih bak lomi thuam kha Joseph cu a pa nih thuam ta a ṭhitpiak i angki fual phun dang te a ṭhitpiak. Cu nih a langhtermi cu nihin ni ah Joseph angki fual a pa nih a ṭhitpiakmi nih cun Pathian dawtnak, Pathian khamhnak, Pathian velngeihnak thuam i a thomhmi kan si i Jesuh Khrih cu Pathian nih kan thuam ah a dawtnak cu kan thuam ah a vel cu kan thil thuam ah Bawipa nih a kan pekmi kan si ti kha Joseph a thuam pakhatnak nih a langhter. Joseph a thuam pakhatnak le a thuam pahnihnak karlak ah khan Joseph cu cu thil thuam ṭha tukmi a u le hmanh a pek lomi thuam a pa nih a pek tikah Cathiang na rel tikah na hmuh dingmi cu Joseph a pa nih a dawt khunmi kha a u le an hna a chuak. Dawtmi nihin ni ah Jesuh Khrih a vel, Jesuh Khrih a kan dawtnak, Jesuh Khrih kan cung i a ṭhatnak hi aw hngar awk a tlakmi thuam, hngar awk hnah chuah awk a tlak bakmi thuam. Tuchun nih kan neihmi Jesuh a sunglawi tukmi hi Farasi mi chan lio zongah Jesuh nih mizaw a damter tikah Farasi mi pawl an hnah chuak. Misual mi a ngaihthiam hna tikah Farasi mi an hnah chuak. Misual mi inn ah le damiah inn ah le ngunkhuai khawlmi inn ah le hlawhhlangmi inn ah dah ngai Messiah hi a tlung ko ve an rak ti i misual mi hna sin i Jesuh a luh tikah ka fel, ka ding, ka ṭha a timi nih an rak hnah chuah. Cucaah Jesuh nih kei cu sibawi ka si, midam mi nih sibawi nan herh lo i mizaw mi nih pei sibawi nan herh cu a rak tinak kha si. Dawtmi tu chun nih kan comi Bawipa nih a kan thomhnak, kan thuam, Pa nih a kan dawtnak i kan thuam hi hngar awk a tlak bakmi dawtnak thuam, zaangfahnak thuam, a tawinak in khamhnak thil thuam kan comi a si. Cucu a u le nih an hnah chuah bak i cu hnah chuahnak karlak ah thil thuam Bawipa nih a pa nih a pekmi a thil thuam a phun dangmi angki fual aa hruk lio ah Joseph cu van lei in Bawipa nih bia a ruah i ruahchannak nganpi a pek. Mang a manter. A mang kong ka chim ti lai lo, a sau tuk sual lai i Joseph a mang ah fangphal a hmuh, fangphal a fangphal dang nih an biak, anih fangphal a dir, u le fangphal vialte nih Joseph an biak. A u le vun chim. Cu lawng a za rih lo. Arfi le arfi palei khat le nika le thlapa nih an ka biak dah ngai a vun ti bak ah a pa nih a mang a chingchiah te. Dawtmi nihin ni ah Bawipa nih vision a kan pekmi, ruahchannak nganpi a kan pekmi, vawlei i a dong men dingmi ruahchannak si loin thih hnu nuncang hmunhnak vanram ruahchannak a kan pekmi hi kanmah nih kan i chinchiah khawhmi si loin Bawipa nih a kan chinchiah piakmi si. Hallelujah! Pathian bak nih kan khamhnak a kan chinchiah piak. A kan kenpiak, a kan dawt, a kan venpiakmi kan si caah a pa nih a mang cu a chinchiah piak hi te. Ka fa, na nu le na pa zong nih maw kan in biak te lai tiah a pa nih a rak ti. Dawtmi tuchun ni ah Bawipa nih a kan khamhnak a sunglawi tukmi aw minung sinak nih a hngalh khawh lomi tiang a si. Joseph nih cu larnak te, vision te a vun hmuh lawng hmanh si loin Nihin ni ah kan vun hngalh rih ding ka duh. Joseph cu mah cu a thil thuam le a saduhthah le Bawipa nih vision a pekmi cu a u le nih a tlam a tling te hnga maw kan zoh tuah lai ta an ti. An huat tuk caah hmurka ṭha hmanh an pe duh lo. Joseph i a u le nih amah hrinpi lila a simi, a laitlai bak a simi, sul khat chuak a simi, thisen ai khat bakmi zong nih hmurka ṭha an pe lo nain Joseph ai lawm tuknak cu ka pa nih thuam dang tein a ka thawm ti a theih tikah a u le nih zeite an ti zongah an hna perek hmanh a luhter bak lo. Dawtmi nihin ni ah Bawipa nih a kan dawtnak na fian bak ahcun aw midang nih zei bantuk i kan pawngkam ah ngaih nuam lo bia maw zei bantuk bia tete zong a hon len zong ah na hnapel hmanh a lut hlah seh. Na pa nih an dawtnak, ka pa nih a ka dawtnak te lawng kha kan i buaipi mi siseh law cuticun Joseph cu a u le kha ramlak ah a pa nih rawl pek a fial. Tuchun ni ah nang le kei kan pa nih rawl a kan pekter tikah Bawipa khamhnak a comi hna hi a um menmen ding kan si lo i a ṭhu sawsawh ding men kan si lo i Joseph hi a huatu hna sinah rawl pek a hau cang. Amah a huatu hna sin bak a rawl pek a hau cang. A rawl pek dingmi cu ti ka a pa nih kan timhtuah piak lai i ti. Hallelujah. Kan timhtuah piak lai i Joseph nih a duhmi rawl paoh a tim lo. A duhmi rawl paoh songkhoi a rawn lo. A duhmi rawl paoh ai phurh lo. A pa nih na u le rawl pek ding kan timh piak lai i na u le sinah rawl na va pe lai. Zeicahtiah ni hleipi an la cang i na u le hi riahcaw an nei ti lai lo, vaihlam an nei ti lai lo, riahcaw na va pek lai ti. Joseph nih hin ka u le nih an ka huat ti hi a theih bak. Ka u le nih an ka rem bak lo ti hi a theih bak. An sin ka va phak ahcun thil poipang zong khi ka tong kho men ko ti zong khi a theih ko lai. Sihmanhsehlaw Joseph cu a pa nawl ngai tein riahcaw a pa nih a timhmi te cu aa phurh i a u le sinah a va kal. Nihin ni ah nawl ngaihnak tein Bawipa nih a kan kentermi thawngṭha bia hi phur ko hna usih. Mah cucu mi zongza nih an herhmi si. An thei lo, kan herh ti an thei lo. Jesuh Khrih a herh lomi te kan um lo. A u le zong nih rawl an herh tuk i an ruahmi cu ka pa nih hin midang fial awk a nei lai lo i unau dang pakhat man an um ti lo tikah Joseph ṭheo kha a vun fial te lai i a hon tikah kan rak tlaih lai, kan rak thah te lai an rak ti. Joseph an sin a va phan, a pekmi rawl an ei duh lo, amah an rak tlaih, hor chungah an thlak. Joseph nih hin nawl za in a nawl hna lai, ka u le na zei me ka sual le ti lai. Khur chung an thlak lio te ah kha kai lawm tuk mi hi ka thawngṭha bia ka vun ngai i thazaang ka ngah bak mi cu Joseph khur chung i a tlak lio te ah khan khur chung i a um lio ah a ken mi rawl an ei ti. Joseph nih a rak phurhmi rawl kha an rak ei. Tuchun ni ah Bawipa nih aw a kan kentermi rawl hi a kan huatu, a kan dotu, a kan raltu nih hin an rak herh bak ko. Ni ni khat khat ah cu rawl cu an ei ve cio te lai. Vawlei mi vialte nih kan herhmi rawl a si. Na phurhmi ka phurhmi rawl hi rawl menmen a si lo. Kha Joseph cu khur chung um lio ah a rawl an rak ei lawng si loin a hnipuan an phoih i meheh an thah i meheh thi an hnim i mah hi ka pa a kan pek lai i ka pa nih ka fa thi a ti lai an ti i amah tu cu Egypt ram ah an zuar Joseph cu. Ika te kan vun cawn ding ka duhmi Joseph a taksa a pum cu saltannak ram ah Egypt ram ah a phan nain a pa nih a pekmi thuam cu a pa sin a phan. A pa nih a pekmi thuam cu an hrawk kho lo. A pa sinah meheh thi he a pa sinah va phan. Tuchun nih na theih ding ka duh, kan theih ding ka duh. Kan i nunpi ding zong ka duh. Kan taksa cu vawlei ah saltan bantukin harsatnak tong ko hmanh seh, buai len ko hmanh seh law, kan khamhnak kan thlarau nun cu Jesuh Khrih thisen he pa ṭang chungah ai dinmi si. Bawipa nih a kan thomnak kan thuam cu pa tang chung pin ah khoika hmanh a lak khawh si lo. Joseph cu a pa nih a thommi a thil thuam cu a pa ṭang chung a va phan ṭhan. Dawtmi nihin ni ah Bawipa nih a kan dawtnak hi aw a fek tuk, a fek tuk mi si. Joseph a taksa cu Egypt ram ah a phan e a hmaan. Asinain a pa nih a thomhmi a thil thuam cu a thil thuam lawng hmanh a si rih lo. Meheh thisen i hnim buin, meheh thisen cin buin a pa sinah a phan ṭhan. Dawtmi nihin ni ah Bawipa nih a kan khamhnak, a kan dawtnak thuam cu Jesuh Khrih thisen chungah i hnim in pa sinah a phan i pa ṭang chungah kan um caah Thawngṭha Johan sungah ka ṭang chung i a ummi cu ahohmanh nih an ka chut kho ti lai lo. Amen. Bawipa a kan vengtu pa he a fel tuk cu, a kan dawtu pa pe a fel tuk cu. Cucaah cun kan Bible ah zeiti ka u le ka nau hna ruat hmanh u, atu in Pathian fa kan si cang i Asinain zei kan lawh lai bel cu a fiang rih lo ti. Kuat kha Johan a ngan pathum am he pathum pali lei na rel tikah ka u le ka nau hna a cunglei in Pathian nih kan dawtnak ruah man Pathian dawtnak a kan dawtnak a ngan tuk caah Pathian fa ti ti kan si. Pathian fa ti lawng man sila sin kan si hrimhrim. Cuti kan ti tikah a tanglei ah vawlei kan nun chungah hin zei kan lawh lai kan hngal lo hi. Dawtmi khamh ka si lai ma si lai lo, zungzal nunnak ka co lai ma co lai lo, a ti leikam kha a chim duhmi si loin kan hrin ṭhan hnu ah vawlei ah zei bantuk kan va ton lai kan i fiang bak lo hi. Thaizing kong hmanh kan hngal lo. Kan taksa zei ti a va um lai kan hngal lo. Nain kan fian bakmi cu nidonghnak ah kan Bawipa Jesuh Khrih cu a ra ṭhan te lai i amah bantuk sinak tein kan hmuh ṭhan te lai caah kannih zong amah bantuk kan si ve te lai ti cu kan i fiang ti bak. Hallelujah. Tuchun ni ah kan i fian bakmi cu thaizing kong kan i fiang lo. Kiptu kong kan i fiang bak lo. Kan i fian bakmi cu ni ni khat khat ah kan Bawipa Jesuh Khrih cu ra ṭhan te lai i kannih zong amah bantuk kan si ve te lai ti kan i fiang. A fiang lomi nan um sual a si zong si le Bawipa bia nih a kan chimhmi si caah Bawipa nih a chimmi bia te kha amah rak zum ko. Joseph cu a puan pakhatnak a pa nih a ṭhitpiakmi puan cu a ule nih an phoihpiak i meheh thi hnim buin a pa sin a phan ṭhan. Joseph cu Potiphar sin an zuar. Potiphar Egypt ram a va phak tikah Potiphar sin a va phak bakin Bawipa nih Joseph cu a kalnak kip ah thluachuahnak a pek i a kalnak kip ah Bawipa nih a ven i Potiphar innchungkhar cu an ṭhangcho i Egypt ram i Potiphar ralkap zong an ṭhangcho i Potiphar nih hi pa hi thluachuah a kan phurhtu a si tiah theih caah thilthuam pakhat a thomh ṭhan i cu a thilthuam cu Potiphar thilthuam a pekmi angki phundang ah a ṭhitpiak ṭhanmi le Potiphar nih thilthuam a pekmi cu zei thilthuam dah si ti thluachuahnak thuam. Oh, thluachuah a kan dontertu si. Hi pa ruangah pei ka chungkhar thluachuah kan don cu, hi nu ruangah pei ka chungkhar thluachuah kan don cu ti a hngalh caah thluachuahnak thuam an thom. Zumtu nihin ni ah na phaknak paoh ah thluachuahnak thuam in Bawipa na thomhmi kan si. Na va lamhnak paoh nih thluachuah dong hna seh. Hallelujah. Chiatserhnak a phurtu kan si lo. Na va phaknak chungkhar paoh an i lawm hna seh. Kan va phaknak khua le ram nih thluachuah dong hna seh. Kan va phaknak hmun paoh nih thluachuah hmu hna seh. Cucaah Jesuh nih zultu a thlah lio hna ah nan va phaknak paoh ah tlun in an rak in on ahcun hi inn ah thluachuahnak um ko seh nan ti lai i an cohlan seh anmah ta seh an cohlan nan sin a kir lai. An rak in on duh lo ahcun nan ke beh leidip kha thin tang hna law nidonghnak biaceihnak nih Sodom le Gomorrah nakin an fak deuh lai a rak ti. Cucaah tuchun nih zumtu nang le kei cu thluachuah phurtu kan si. Thluachuahnak nih a dawimi tu kan si. Joseph cu a phaknak ah thluachuahnak an dong. Potiphar innchungkhar thluachuah an dong i Ismael ah mi pawl nih Egypt ram purphiarmi nih an va kal i Potiphar sin an va zuar ṭhan tikah khan Potiphar innchungkhar kha thluachuahnak fakpi in Bawipa nih a pek hna. Hi ka zawn te kan van ralrin dingmi ka duhmi Joseph nunnak te hi cawng hna usih law kan nun i nunpi hna usih ti ka duh tukmi cu Joseph cu thluachuahnak a dong i Potiphar nih a neihmi vialte pek i an innchung thil vialte nawl neihnak dihlak a pek i a innchung ah Potiphar cu bawipa a si. Bawipa nih cawisan thluachuahnak thuam in Bawipa nih thomh, lawmhpinak thuam in, nuamhnak thuam in Bawipa nih thomh ti siu. Cu lio ah cun Paul David a Joseph cungah hniksaknak nganpi a hung phan. Kha dawtmi nihin ni ah Bawipa nih thluachuah an pek tikah, thluachuah a ka pek tikah, thluachuahnak thuam in a kan thomh tikah na nunnak nih na va ralrin ding, ka ralrin bak dingmi cu kan thluachuah donmi hi duh paoh i Pathian philhnak i vawlei nuamh cennak i va hman dingah Bawipa na kan pekmi si lo. Bawipa nih kan fianter seh. Hallelujah. Joseph cu a Pathian nih a cawisan i Potiphar nih a neihmi thil vialte a pek dih i a innchung thil dihlak a kut chungah a pek tikah a mitka le a hmaika te ummi zinglei zanlei a hmuh zungzalmi an ṭhut ṭimi, an ei ṭimi, an din ṭimi a pi bak kha Joseph tukforhnak ah a hung cang cang. Amah nih a pi a dawt tukmi, a daw tuktu bak kha tukforhtu a hung cang cang. Nen nih a dawtmi na kan sualnak ding le kan tluknak ding le a kan tukforh ding ah hin lam hlatpi minung an ra lai lo. Lam nai te minung te hi an ra lai. Dawtmi kan i ralring lai. Jesuh hrimhrim nih a chimmi cu mi pakhat i a ral ngan bik cu amah innchungkhar a si kho ti bak kha. I kan pawngkam i kan thluachuah donmi hi aw nin nih Bawipa a kan philhtertu hna, kan i uahnak hna, kan i uantharnak hna an si sual lai ti phan a um tuk. Pathian tluktaknak kan hman sual lai ti phan a um tuk. Potiphar nupi nih Joseph cu sualpi ding in a sawm. Ahohmanh um lo karlak te ah a va kal demmam le va kal demmam le kan hawipa le bang nih cun a vun perh deuh vak le hika hin Joseph hi a hlan i a pi a pu rak um lio ahcun, "Hey Joseph, cu cu va ti kha kha va ti," a vun ti. A hro bak a hro mi kho kha ni a pu vun um ti lo lan hna pi a khual a vun tlawng caan saupi rau ding a vun si. Joseph amah te lawng a vun um tikah Potiphar nupi cu a va kal le ti, "Septe," a va ti ti. "Sesep," a va ti ti. A lem khawh cu a thinlung a lak khawh ding chung te hin a va lem. "Joseph, zohhmanh, na pu um lo na thei maw?" "Ka pi ka theih ko." "Lamhlat pi a khual a tlawng na thei maw?" "Ka theih ko." "Saupi a rau lai ti na thei maw?" "Ka theih ko, ka pi ka theih ko." Joseph hi a thinlung thiang tuk kho, a nunnak le a ruahnak a thiang tuk ko. A pi nih a duhmi a theih piak thiam ti lo i zeidah ka pi nih a duh ti hi a ruah a thei thiam lo. Dawtmi, nihin ni ah a fale hna, Joseph i nun te hi duh a nung tuk lawmam kan Khrihfa nunnak ah. A pi nih cun, "Joseph, hung ka ihpi. Joseph, hung ka ihpi." Minung taksa duhnak Joseph nih kha ka khan a nei lo si lo. Tisa hiarnak ti le tisa duhnak timi Joseph kha a thimi si lo. Asinain aw, a duhnak kha a ningcang lo bantukin a pek lomi thil kha neih ai tim lo. Joseph nih, "Um rih ka pi, ka pu nih hin zeizong vialte cu a ka pek ko nain aw, chun zan zing zan i a ei lengmang mi rawl cu a ka pe chih lo. Cucu nangmah na si, nangmah cu ka pu nih a ka pek chihmi a nai tel lo." Dawtmi, nihin ni ah Bawipa nih a kan pekmi thluachuah tampi rel cawk lo, hmuhmi thluachuah, hmuh lomi thluachuah Bawipa nih a kan pekmi pinah hin kan co lo dingmi le a kan pek lo dingmi hi a hranhram loin ningcang loin va lak va tim hlah. Ningcang loin chuh i tim hlah. Minung cu kan hak a kau tuk le Solomon nih phungchimtu ah mit hi zat a nei lo ti bak. Rum nih rum chin an duh timi bantuk nomh nih nomh chin kan duh laimi cu kan i nuam deuh deuh hi hnakin nuam deuh kan kawl, kan nei deuh deuh hi hnakin neih deuh kan kawl. Kan neih khawhnak ding a si le kan rum khawhnak ding a si ahcun aw, mi pakhat nunnak dih hi kan zei a poi lo. Zai mi zei ma cu mi pakhat nunnak va dih ding kan zei a poi lo. Mi chungkhar an rawk ding kan zei a poi tawn lo. Tuzing caan ah cu bantuk thinlung nei lo tein Joseph cu Bawipa nih a ri khiah i Pharaoh ah Potiphar nih a pekmi pin kha Bawipa nih a ka on lo. A bia te kha zoh hmanh. Ka pi, zeitin hme ka Pathian hmai ah ka sual ngam lai ti bak kha. Zeitin hme minung hmai ah ti lo, ka pu hmai ah ti lo, ka Pathian hmai ah thil thiang lo ka tuah khawh lai. Dawtmi, nihin ni ah Bawipa nih aan pekmi chungte khan thluachuah rel. Na comi chungte khan thluachuah rel. An chap chin lengmang rih lai, chap chin duh. Asinain na co ding lomi pi na vai zei ka ti le na vai sawh kal. Mu na duh fahnak in si deuh ning lo ti na duhnak i Bawipa timh ning lo pi na vai sawh kal sual ahcun khakha na cah ṭihnung taktak mi si. Joseph cu sualpi a duh lo tikah Potiphar nupi nih ihnak khaan ah a rian ṭuannak ding khaan ah a va luh bak ah a va luh cili ka sualpi ko a va ti hranhram lo va ti tikah Joseph nih elaw ka lo cang lai hi te ti a theih le a tli ciammam i ti. Potiphar nupi nih cun a angki bak in a tlaih le a pu nih angki a ṭhit piakmi kha sualnak tuahnak ding hnak cun a ti a phoih bak le a zamtak. Bawipa min thangṭha seh. Dawtmi, nihin ni ah vawlei cung thluachuah kan donmi thluachuahnak thuam i Bawipa nih a kan thomhmi aw sual i kan tluknak ding le sual palhnak i a kan hruaitu ding le dinlonak le a kan hruaitu ding an si ding hnak cun Bawipa bia in kaltak law cu hnak i a ṭha deuhmi Bawipa nih na nunnak an sersiam lai. Hallelujah! Pathian cu zumh a tlak tuk aw. Pathian cu zumh a tlak tuk ko. Potiphar nupi nih a angki a tlaih i cu a angki i put buin Joseph nih sualpi a ka timh a ti bak le Joseph cu thong an thlak. Kha Potiphar nih a ṭhitpiakmi angki fual cu a pi sinah a pi kut ah a chiah ta i mah cucu amah sual kawlnak an hman i thong an thlak. Dawtmi nihin ni ah Bawipa nih a kan pekmi thluachuahnak vawlei lei ah sualnak i kan tluknak ding hna kan kan ti kan tliktak kan zamtak tikah Bawipa nih thluachuahnak dang in hngah a kan tim. A hna ka ṭha deuh in Bawipa nih hngah a kan duh. A hna ka ṭha deuh Bawipa nih pek a kan duh. Potiphar cu a sual lomi sual puh riangmang in, a palh lomi palh puh riangmang in, a daw tuk dingmi a ruahmi Potiphar nupi nih thawnginn ah a kuat tikah hnangam tein Joseph nih cu vialte kaltak cu ai harh lo. Cu vialte kaltak ai harh lo. A pu inn a nuam tukmi, neih vialte nei dih, Faro innchung, Potiphar innchung thil vialte a ta simi kha lunglawm tein Joseph nih a kaltak i zeihmanh a um lomi thawnginn chungah Joseph a phan. Nihin ni ah dawtmi fale hna, Bawipa nih a kan pekmi thluachuahnak hi aw Bawipa sunparnak dingah a si ko ahcun vawlei taksa nuamhnak hi kan tlukpi ding hnak cun kaltak law zeihmanh a um lonak zongah va kal hmanh Bawipa nih an zulh peng lai. Pathian ca zumh a tlakmi Bawipa nih thlahthlam bal lo. Joseph cu thawnginn a va phak tikah thluachuahnak angki a poih. A pa nih a thomhnak thilthuam thia ah angki fual a phoih. Thawnginn a va phak tikah aw thawngtla thuam in Joseph an thomh. Thawngtla thuam nih a langhtermi cu serhsatnak thuam. Thluachuah ka dong ee kan ti cuahmah lio ah hin aw serhsatnak thuam nih a kan hngah ko hih. Joseph cu serhsatnak thuam an vun hruk bakin Bawipa nih a pekmi a fimnak kha Bawipa nih hman a duh cang. Hallelujah! Thawngtla thuam in Joseph kha i thuam hlah selaw, thawnginn chungah lut hlah selaw, hohmanh nih mang le a thiam zong an thei lai lo i Bawipa nih a umpi zong an thei lai lo. Joseph cu thawnginn chung a va luh tikah Bawipa nih a umpinak a lang i thawng Bawipa nih thawngtla vialte zohkhenhtu ah a pek i thawnginn chung zongah Bawipa nih a cawisan serhsatnak thuam lak zongin a kan cawisangtu kan Pathian si. Serhsatnak thil thuampi cu ai hruk i Joseph cu zingka ai chawk i thawngtla pawl a va veh hna cu thawngtla minung pahnih nih mang an manh kha an mang ai khat Joseph nih an mang a lehpiak hna an pahnih tein a lehpiak bantuk tein an cungah a tlun tikah misur petu pa sinah a lehmi le changreu phawtu pa sin i a lehmi a pahnih te nai khat i misur petu sinah timi cu khan siangpahrang cabuai na ṭhut i siangpahrang misur petu in na va can te tikah hung ka philh te bak hlah. Siangpahrang misur petu ding in na va can tikah maw rak ka philh lai ci law tiah Joseph nih bia cah. An i thumnak ni ah ti bantuk tein an panhin thawng an chuak. Changreu petu na hau leng an thah i a thi. Misur petu pa cu siangpahrang cabuai a ṭhu i a rian kelte misur a pe ṭhan. Ninia Joseph nih minung cu ka philh lai ci aw tiah bia a cah nain aw Joseph cu an philh ko. Minung hi cu kan ca hin zumh awk an tlak taktak lo. Minung rem mi zeihmanh nih zumh awk kan tlak taktak lo. Zumh awk a tlakmi kan philh bal lai lo a kan ti cu Pathian pakhat si. Pathian lawnglawng kan ca zumh awk a tlak. Keimah le keimah hmanh keimah ca zumh awk ka tlak lo. Nangmah le nangmah man ka nangmah ca zumh awk na tlak lai lo. Nupi pasal karlak man zumh awk kan tlak lo mi cu dawtmi zumh awk kan tlak lo. Joseph cu a rual ṭha bak simi amang a lehpiakmi pa nih cun a phil diam. Pathian nih Joseph cu cawisan a duh i mang a lehpiak hna. Faro sinah Bawipa nih mang a pek ciammam i Faro nih mang a man ai. Ahohmanh nih mang le an thiam ti lo. Kaldimi a auh hna, camhthiam pawl a auh hna, mang le thiam pawl a auh len hna bu ah mang an let kho ti lo. Cuahcun kan Bible zoh hmanh misur petu pa nih khan Joseph kha a rak philh. Joseph a rak philh. Joseph a um ko ti kha a rak philh diam le asinain khua caan a vun kal deuhdeuh tikah siangpahrang pa kha a lungre tuk. A thin a phang tuk. Hi ka mang hi mang sawsawh si lai lo. A ti tikah Joseph nih a mang a rak leh piakmi pa kha duk a lung hung fim ai. A caan a hung zat tikah duk a lung hung fim i kha can riam ruam a rak philhmi kha na palh ti lai cu Bawipa nih a caan a theih caah a si. Dawtmi nihin ni ah kan caah khua a kan khan piaktu kan Pathian a si. Kan caah a remruattu a ṭha tukmi kan Pathian a si. Joseph cu thonginn chungah va hruai u tiah siangpahrang nih nawl a pek tikah siangpahrang inn i a va kalmi ralkap pawl nih Joseph a thongtlak thuam in siangpahrang hmai ah dir a ngah lo. A thong in thuam in siangpahrang hmai dir a ngah lo. A khabe an meh dih, a khabe vialte an meh dih, an thenh hlip Joseph cu. Thongtlak cu nan hei theih cio ko cu teh. Thonginn chungah cun duh paoh cun thil thlen ding cu um hlah kaw thongtla thuam bak. Chun chun zan zan kha uniform bak hruk. I thenh limnak le i kholh ṭawlnak le hmurhmul khamhmul i mehnak le sam i mehnak ding tete zongah an va harsa ngai lai cu aw. Mah cu Joseph cu an thenh hlim i a thongtlak thil puan cu an phoih piak ṭhan i Faro hmai i a dirnak ding thuam in an thomh. Faro hmai dirnak ding thuam in civil thuam si cang lai cu a lenglei thuam in an thomh cang. Cu nih cu zeidah a langhter tiah cun ningzah huhphenh piaknak thuam. Tuchun ni ah kan sual lo sual a kan puhnak, an kan serhsatnak, serhsatnak thuam, zeirel lonak thuam vialte hi ni ni khat khat ah Bawipa nih kan phoih piak te lai i upat hmaizahnak thuam in Bawipa nih thomh ṭhan a kan duh dakaw. Faro hmai ah Joseph cu lenglei civil thuam kan ti ah lenglei thuam te nan thomhmi tein a va dir. Siangpahrang pa nih Joseph cu aw nangmah mamang leh thiam na si. Joseph nih siangpahrang pa ka bawipa nih na mang an chimh lai. Keimah cu mang leh thiam ka si lo. Siacun ka mang ah cucu ka hmuh a mang a chim. Cawtum pasarih, thaumi a dermi pasarih, fangvui ṭhami pasarih, der a chiami pasarih, cawtum thaumi nih a dermi nih a thaumi nih an thau hlei lo. A dermi facang nih fangvui chia nih fangvui ṭha an lem dih an ṭha hlei lo. Cu ka mang cu ka chim tuah hnik. Bawipa nih Joseph cu cawisan a duh i mang le thiamnak a pekmi te kha zeihmanh lo sinak thawng tla thuam a hruknak tein Bawipa nih a vun langhter tikah siangpahrang pa hi na mang hi pakhat si hi na mang hi pakhat si hi nu kum sarih na ram chungah paṭhatnak na phan lai paṭhatnak a dih bakin kum sarih mangṭam a tlung lai. Cucaah cun maw siangpahrang pa paṭhat chungah hin nan ram kum voi a ṭhat kum ah hin rawl vialte tampin khong tampin khong mangṭam a tlun tikah cun zeiti nan cin nan thlak zen zong nan ei ti lai lo hi. Korin cakuat ah kannih cu zumhnak in a kalmi kan si. Mit hmuhmi thil caan tawite lawng an hmun. Hmuh lomi thil zungzal a si. Joseph hi hmuh lomi thil ai fiang. Nin nih kan i ruahchanmi hmuh lomi thil si. Ruahchanmi thil kan neihmi hi kan hmuh lomi thil si. Cu ruangah cun pei kan bei a dongh bal lo cu. Nin nih Bawipa ah beidong a um lo. Pathian kan biaknak ah beidong a um lo. Pathian bia ah beidong a um lo. Beidonghnak timi hi minung ta Satan ta si. Lungrawknak timi minung ta Satan ta si. Nin nih beidong a um lo Pathian bia ah lungrawk a um lo. Joseph nih Faro mang a lehpiak. Hmailei ruahchanmi tein kum sarih paṭhat tlung lai, kum sarih mangṭam tlung lai. Paṭhat chungah rawl tampi na khon. Mah cu rawl a khongtu dingah na ram chungah mifim pakhat in na kawl. Mah cu nih cun na ram chung tawlrel seh. A mak tukmi cu Faro siangpahrang nih ai thawh bak le hi rian a ṭuantu dingah hin ka ram chungah nang nangmah bantuk mifim an um lo, nangmah nih cu rian cu ṭuan ti ko. Hallelujah, hallelujah. Bawipa nih sunparnak co seh. Cu rian cu nangmah nih ṭuan. Siangpahrang pa ai lawm tuk cang. Oh, ka theih duh tukmi bia ka thei, ka hngalh duh tukmi bia ka hngalh cang. Serhsatnak uniform an hrukpiakmi pa nih dakaw siangpahrang lungrawknak vialte a damter i siangpahrang thinphannak vialte a damter i Egypt ram lungretheihnak ding vialte kha an a liang cungah Bawipa nih chiah cu serhsatnak thilthuam an hruktermi pa si. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu serhsatnak angki an hrukter. Serhsatnak angki an hrukter. Amah puan an phoi i serhsatnak puan an hrukter. Serhsatnak luchin an chin, serhsatnak thuam i an thomh kha pei kannih caah kan khamhnak, kan hnangamnak, kan thluachuahnak kotka cu a si cu. Bawipa nih sunparnak co seh. Dawtmi nihin ni ah vawlei nih a chuahpimi serhsat zomhtaih harsatnak le sifah retheihnak timi na ton tikah maw na beidong lai ci aw. Bawipa nih khakha na caah ram thluachuah caah, miphun thluachuah caah, chungkhar thluachuah caah, Khrihfabu thluachuah caah le nangmah pumpak thlarau taksa thinlung thluachuah ca dingah Pathian nih kutka sermi si. Hallelujah. Kannih cu a nuam lei lawng te vun tuah thluahmah i a nuam lei lawng te hmuh thluahmah lei kam khin kan tuak cu. Asilo, Joseph ke karnak te hi zoh hman. Kan ca zumtu kan hmanthlak si hi, kan kalnak ding hmanthlak si hi. Joseph cu Faro siangpahrang nih tuchun ni in nangmah cu nawl ngeihnak cu kan pek, siangpahrang todan lawng kei cu ka to lai i ka ṭhu lai i nawl ngeihnak vialte nangmah kut ah kan pek i ka zungbunh na sinah ka pek ti bang. Faro kut donghrolh cu Joseph kut chungah a phan tiah thangṭhatnak hla sak. Faro kut donghrolh cu Joseph kut ah a phan. Mah cu a phaknak dingah hin a thoknak te kha philh piak hlah law. A pa nih angki fual a hrukter, a u le nih a angki an phoih piak, Faro thuam in an thawmh, Egypt ram ah thonginn chungah thongtla thuam in an thawmh rih. Direct in Bawipa nih Faro zung bunh a bunh lo dakaw. Dawtmi tuchun ni ah Bawipa nih a kan pekmi cawisannak, thangṭhatnak zungbunh le thangṭhatnak thuam i a kan thomhnak dingah na kekar ma palh lai ci aw. Bawipa nih a kan hruai ning kekar te ka thiam hna usih. Faro nih cun kha a sia cun Joseph kha thuam dang thleng u law, a hi thuam cun si khawh ti lo caah siangpahrang thuam lamhang ṭhia puan kha hruk u law, siangpahrang zungbunh kha bun u law, siangpahrang rang i cit selaw Egypt ram chung dihlak ah khual tlawng seh, siangpahrang sinak ka pek, prime minister si ko. A dawh tuk e, hai dawh tuk e, dawtmi. Tuchun ni ah hin aw, a niammi si dingah Bawipa nih a kan au lo i a mei si dingah silan a lu na si lai i amah belte a cu a lu na sinak dingah cun Bawipa nih aan hruainak, Bawipa nih a kan hruainak hi hngalh i zuam hram ko hna usih. Mi bantuk pi khi valian ngan dummam pi le ma siangpahrang pi le a khi ramuktu bawipi kan va si dih lai ti khi chim kan chim duhmi si lo. Kanmah le kan phu tawk, kanmah le kan sining tawk te i Bawipa nih a cungah cawi a kan duh i cawitu na si lai lo i coihtu na si lai a kan timi bia kha kan chungkhar pumpak nunnak cio ah tling hram seh. Faro nih cun angki thuam dang a thlen colh i a zun nganak Faro Faro nih Prime Minister thuam Joseph cu a thlen i siangpahrang uniform pi lamhang ṭhia puan an hruk, siangpahrang zungbun an bunh, siangpahrang rang an citter i Egypt ram pumpi ah Joseph khual a tlawng i mang paṭhat kum voi ṭhat kum kum sarih chungah rawl a khon. Rawl vialte a vun khon tikah Joseph hi mu Bawipa nih a cawisan deuh deuh i Prime Minister a vun si, Egypt ram siangpahrang pi a vun si bak hin tangdornak nun a thiam chin lengmang. Tangdornak nun a nei chin lengmang, duh a nung chin lengmang. Dawtmi nihin ni ah zumtu hi aw thlarau lam ah kan san deuh deuh, kan ṭhan deuh deuh ah hin tangdor nun an thiam deuh deuh. Thlarau lei ah puitling deuh deuh mi hi mi tang ah an i an i phah deuh deuh. Puitling deuh deuh an i phah deuh deuh. Joseph cu a u le an ra, a u le purphiar an ra, a rak zohkhenh hna, rawl a rak pek hna, a donghnak bik kha zoh hmanh. Ka tan cang lai. A u le cu thinphang lungrethei tein an um cang. Kan naupa Joseph kan rak tuah tomi ruangah pei hi thil kan cungah phak ko hi an ti i anmah le anmah sual an i phaw lengmang cang. Joseph nih an unau rual tein innchung te a khumh hna i kha ka u le ra tik vun ka nei nik u kha kan chimh hna. Nan rak zuarmi nan naupa Joseph kha keimah ka si. Nan rak zuarmi nan naupa Joseph kha keimah ka si. Keimah nan rak ka zuar ruangah hin maw i mawhchiat chet lai cu nan palh lo fawh. Sual a phaw bak hna lo Joseph nih. Sual a phaw bak hna lo. Nan palh lo. Bawipa nih nan hmai ah a rak ka thlahmi dawk a si cu. Dawtmi nihin ni ah Pathian nih thuam thiang i a kan thom i angki fual a kan ṭhit piak i kan cung i a phanmi a thoknak hin Bawipa nih kan ca a rak khanmi te a si. A kal ciahmah le a donghnak ah Joseph cu an unau rual dihlak Israel mi minung 70 Egypt ram i a va phanmi vialte a cawmtu le a zohkhenhtu a Bawipa nih a hman i tuchun tiang a pa zong a ruhro tiangin Kanaan ram a kirpi ṭhan i a pa ruhro tiangin upatnak a pe i Kanaan ram ah a pa ruhro tiangin a vuimi pa a phaknak kip ah Israel mi an phaknak kip ah a ruhro an zonh lengmang mi pa Joseph si. Nihin ni ah dawtmi fale hna kan nun chung ca lawng si lo aw kan thih hnu kan ruhro tiang hin daw Bawipa nih ram le miphun thluachuahnak ding ah hman a duh cu. Kan Bible a zoh hman Elisa ruak a phumnak hmun ah mithi an thlak ciammam le Elisa ruh nih dawkaw mi a nunter cu. Tuchun ni ah kan Lairampi Laimi kan dihlak hmunkip ramkip i kan phak khawhnak hi aw Pathian mi le zeimawzat Halkha khuapi ah Falam ah Thantlang ah Tidim ah Pathian mi zeimawzat nunnak pek in an ruhro kan rak vuimi le an ruak kan rak vuimi le an ruhro te nih dawh tuchun ni tiah Lairam ah thluachuah kan pek cu kan phaknak kip thluachuah kan pek cu Jesuh Khrih a thihnak nih dawkaw kan caah thluachuah a kan phurh cu. Dawtmi tuchun caan ah Joseph thilthuam Salm number 105 a hme palei ngan palei kua lakah cun Bawipa nih an ram ah cun mangṭam a tlunter i cu mangṭam a tlungmi ah cun rawl ei awk an nei ti lo i an hmai ah cu mangṭam a tlun lai ah mi pakhat Bawipa nih a rak thlah. Cu mi pakhat cu Joseph a si. Bawipa nih a tinhmi a tlin hlan lo hreng an khenh i hremnak an tuar i hniksaknak a inn kha Bawipa nih a duhmi si. Dawtmi nihin ni ah Joseph thil thuam pali cu a pakhatnak ah dawtnak thuam khamhnak thuam a pa nih a phommi thil thuam phundang, a pahnihnak ah ralbawi Potiphar mirum pa ralbawipa nih a thomhmi sinum thuam, asinain sinum nih thluachuah a vun phurh tikah thluachuahnak thuam, hi pa thawng in thluachuah ka hmu ti a theih caah thluachuah thuam in a thom i a pathumnak ah cu thluachuah thuam i ai thom cuahmah lio ah hniksaknak a sin a ra phanmi cu hniksaknak a zamtak ruangah Potiphar nupi nih sual a phawt i thong in a va phan i serhsatnak thuam in an thomh ṭhan i serhsatnak thuam chungin Bawipa nih a cawisan i thong in a luat i Potiphar siangpahrang mang a manhmi leh dingah civil thuam in an thlen ṭhan i civil thuam in Faro mang a manhmi a lehpiak dih hnuah Faro siangpahrang nih lamhang ṭhia puan le zungbun a bun i Prime Minister rawl vialte timhtuahtu dingah a cawisan bantuk te khan tuchun ni ah Joseph cu ningzahnak vialte a kan huhpiaktu si. Hi hnu zongah Bawipa nih fadang thluachuahnak ka pe rih ko seh tinak a si. Dawtmi tuchun ni ah Joseph nun le kan Khrihfa nun hi tuanbia si loin thlarau nun a kan cawnpiaktu si. Bawipa nih a bia kan dihlak caah thluachuahnak a kan pek cang caah kan Pathian min thiang thangṭha seh. Amen. A donghnak thlacamnak te kan nei lai i thluachuah peknak in caan kan donghter lai. Kan dihlak in thlacam hna usih. Lianngan sunparnak in a khat i a kan daw tuktu kan Pathian Bawipa na min thiang thangṭha seh. Tuzing caan ah Bawipa kan Pathian vawleicung ram vialte theih awk in thawngṭha bia phuannak na kan neihter caah na min kan in thangṭhat. Tuzing ah Joseph nunnak hmangin na thawngṭha bia kan theihmi hi a theitu le a ngaitu vialte dihlak caah tuanbia si loin nun cawnnak ah thluachuah na kan pek cang caah na min kan in thangṭhat. Thawngṭha ai hrawmmi vialte, thawngṭha a ngaimi vialte, Bawipa kan Pathian, na ram caah nun kan i pek khawh i nun cawng thiammi kan si khawh nak lai a dong bal lomi Pa Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih vel ngeih zaangfah ṭhatnak le Thiang Thlarau umpi lamhruai hnangam daihnak cu tu le zungzal dong loin nan dihlak cungah hmun camcin ko seh. Amen. Hallelujah.